Kwaphindze kwaba kuhle, bazalwane, kutsi sidibane, emaSwati lamahle, nakulesikhatsi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, lapho khona sitawubuka sihloko lesikhulu kakhulu, sihloko se-anger, lapho sitabe sikhuluma khona ngentfukutselo. Ngiyathemba kuyavakala. Sitabe sibuka bungoti bentfukutselo nekuthi intfukutselo ichamuka kanjani, inamthelela muni intfukutselo. Ngiyethemba kuyevakala. Ngiwavusela onke emaSwati emsakatweni waka-YouTube emhlabeni wonke jikelele. Ngivusele nalabo labakhona kuva limi leSwati noma bangasiwe emaSwati, lokufaka ekhatsi bakaZulu nemaShangane nemaNdebele nalabanye nje bekunene. Nonke ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Intfukutselo ke inetigaba letine lengicela kutiveta. Inetigaba letine, ina four stages intfukutselo. Ngicela sithi khulumise kafishana, sitawuphinde because ngasho ngathi as a prophet, whatsoever I say kufanele sikureference eBhayibhelini. Sitawubuka iBhayibheli ukuthi lona lithini ngentfukutselo versus what our scientists are saying about intfukutselo. Ngiyathemba kuyevakala. Sikhuluma ngentfukutselo. Uma ke sitawucala sibuke letigaba tentfukutselo, sitawuthi kunale build up stage la khona lentfukutselo iyaphampelana, iyaphampelana. One stage, noma ngingathini, one element ke lesita lokuphampelana, lokubuild up kwentfukutselo ngemagqubu. Emagqubu afana nelijele lotakhela lona, utivalele khona, uthathe lesikhiya usilahle. Ingakho iBhayibheli li against ukuthi sibe nemagqubu. Nayo nemagqubu nje kufanele wena usuke utivalele ejele lekude lomnye umuntu lonesikhiya sekukuvulela ngaphandle kwakho ukuthi wena utivulele, utikhiphe la kulelo jele lelo. Intfukuthelo. So intfukuthelo ke isita kakhulu kule build up, I mean, ngemagqubu. Emagqubu ke asita kakhulu kule build up yentfukuthelo. Ngevakala. Bese ke sekuba nalesigaba sesibili, which singathi ke the spark, ngoba besolo ubilelana lengekhathi, ufuna lento leleta kuthukuthelisa, kusakheka le ntukuthelo. Asesithi ke uthukuthelele umuntu, ufuna kuthukuthelela umuntu, iya build uphana le ntukuthelo yakho. Sekufika ke la khona le spark la khona mhlawumbe lo muntu bomquphile ukuthi ya, lona ngamthola lo. Ngalesikhathi ke umuntu afola under that trap or akhuluma nje lawo maganyana lambalwa lamancane, lamaganyana lawo lamancane ke lotawasebenzisa as the spark ukuthi seyasuka ke kanjalo ke lento kuthela. Spark kuba inhlase, lenhlase nje lencane latayisho, noma engcenye akunyathele noma so akuphendule kabi, kanti bovele wena lengekhathi bo build up intukuthelo, bovele umcansukele. Leyo nhlase leyo ke ngiyo ke le bese ngilosigaba sesibili. Ngilekhathi ke manje seyakheka ke le nhlase, bese siya esigabeni ses3. Lesigabeni ses3 ke ngilesikhathi ke le nhlase seyakhe lo mlilo, soya explode ke manje, ucapitalize la kule nhlase leyendekile, soya explode ke lapho, soyathukuthela, soya exercise noma soya demonstrate lokuthukuthela kwakho. Sigaba number 4 ngilama results, ngile aftermath, ngilomphumela walenthukuthelo. Sitawubuka kakhulu ke ukuthi lo mphumela walenthukuthelo unamthelela muni empilweni yakho. Uma sikubuka ngekwesisayensi, bathi bososayensi ukuthukuthela kubeka inhlitiyo yakho at great risk ukuthi ungaba ne-heart attack. Kuthukuthela nje kukwenta ube at great risk ukuthi ungaba ne-heart attack. Kuphinde futhi kukwente ube at great risk ukuthi ungaba noma it ups your chances, ku-increase amathuba ekuthi ungashaywa stroke. Kuthukuthela ku-increasela lamathuba akho, futhi ku-increase ne high blood pressure emtimbeni wakho, lokungakubangela nekuthi ugcine ube unabo headache. Ngethemba kuyevakala. Dinto ke letentekako ngenxa yani yentfukuthelo. But ke let's also take this angle. Bososayensi baphindze bathi kuthukuthela nje just one minute kucollapse your immune system for 4 to 5 hours. The first line of defense yema immune system yakho, lele ngiyona ilwa ne-infection, ivele icollapse by that time. Just kuthukuthela nje for one minute uthukuthele, your first line of defense ivele icollapse for 4 to 5 hours. Wena uthukuthele just 1 minute, then tell me ke nangabe uthukuthele 10 minutes, then tell me ke nangabe uthukuthele 1 hour. Lokusho ukuthi wena you are left vulnerable. Umtimba wakho nje at that point awukavikeleki nganoma ngangiphi indlela. Wena usemngotini obukhulu kakhulu ngaleso sikhathi leso. Ngiyethemba sikanye kanye kulokho. So ngiyacabanga lokho ukuthi already emehle etingqondweni yabantu sekuyakhomba lokho ukuthi kanti kuthukuthela kunemngodi. Bese kubuka kanjani ke esigabeni se-science? Asesekubuke ngasevini laNkulunkulu ukuthi live laNkulunkulu lona lithini. Uma ufundza incwadi yabashe Efesu chapter 4 verse 26, lithi ke iBhayibheli lapho, "Thukuthelani, ningoni. Kulokuthukuthela kwenu digadzeni ukuthi ningoni." That's number 1. Bese seliyabuya futhi lithi, "Lingashoni lilanga solo nithukuthele, lingashoni ilanga solo nithukuthele." Lithi, "Ningamniki Sathane lithuba." Uyayibona lo miyalo lomkhulu kangaka waleli Bhayibheli? Lithi kufanele vele sithukuthele, nakanjani sitawuthukuthela, but kulokuthukuthela kwethu asidigadze singoni esikisi futhi lingashoni ilanga. Sengishito ngathi just kuthukuthela 1 minute kucollapse emasotsha emtimba. NeliBhayibheli ke liyasirestricta, lithi lingashoni ilanga. Nangabe uthukuthele nje wena nga 5:45, by 6 o'clock iba so healed ngaleso sikhathi leso, so that lesikhathi lesinye the immune system seyiya pick up. Lithi ningamniki Sathane lithuba. Sathane ke yini? Lithi ngingamniki Sathane lithuba. Ngalesikhathi lesi lo mtimba wakho ucollapsile, Sathane angathumela tifo letinyenti. Ngishito ngasi tifo letinyenti tichamuka kamoya. Angathumela tifo letinyenti. By that time your body is vulnerable, kude the first line of defense, the cells la kumele adefende, the immune system yakho is weak by that time. Ngesikhathi wena noma emva kwenthukuthelo noma ngalesikhathi wena uthukuthele, iba weak, ayikhoni ukuthi defenda i-system yakho. Kuyavakala. Sibuke futhi lelinye livesi leli powerful kakhulu. Ngicela abantu balibhale phasi leli. Na unepheni, ulibhale phasi bese uyalifundzisisa. Incwadi Ecclesiastes chapter 7 verse 9. Incwadi leyo umshumayeli chapter 7 verse 9 lithi, "Ungasheshi kuthukuthela emoyeni." Lendlule lithi, "Intfukuthelo itfola indlu esifubeni sesilima." Makhulu lamagama lawa. Ungasho because kuthukuthela it's something less spiritual, ayisiyo physical. Wena u-experience kubonakala la kuwe emtimbeni, u-experience ngemtimba, but kona in actual fact ku spiritual leka moya. Wena usuke ukhafula emalangabi. That is why lo mtimba ubese uyacollapse, le immune system, ngoba phela umuntu, ngisho ngathi umuntu wakamoya ungetulu kwemuntu wasenyameni. Nangabe lo muntu wakamoya yena sowuvutha emalangabi, nalolo senyameni ke naye umuntu wakamoya usuke savutha emalangabi. That is why immune system yakho seyacollapse. Lithi ke leli Bhayibheli, ungathukutheli, ungasheshi ukuthukuthela kamoya, because kuthukuthela yinto lento ke emoyeni. Lithi ke intfukuthelo ithola indzawo, ithola likhaya, ithola indlu esifubeni sesilima. Can you imagine that? Na ubona umuntu nje yona athukuthele, lo muntu loyo according to the Bible usilima. Lithi emahumusho esilumbi ke ahlukene kanyeni. Lelinye lithi, "Intfukuthelo ikubita njengesilima." Uyayibona lemvo leyo? Intfukuthelo, anger calls you a fool. Ithi wena usilima. Ite itohlala kuwe inthukuthelo. So iBhayibheli liyasirebuke, lithi singathukutheli, ngoba na uthukuthela wena usilima. Ngiye ngitibute ke nangibuka kuma social media, ngibuka nasetindzabeni nje, ubone abantu solo bathukuthela, bathukuthelela uhulumende. One full year solo bantu bathukuthele uhulumende. I ask myself, how many years will these people survive in the earth? Le engalena solo iyaphayilishana, iyaphayilishana lokho. That is why now ubuka state ngekwe statistics, ubuka i lifespan yemaSwati iyehlile kakhulu, iyehla. Why? Because of le anger. I anger ayibulali, is your own poison. You are killing yourself. Kuthi loya wena ngeanger, usuke uthi loya wena, usuke ungafuni kuloya nginomunye, usuke uthi loya wena. So ngalamagama ngiconze kuthini? Njengoba seyishito incwadi yabase incwadi ye-Ecclesiastes chapter 7. Verse 9 ukuthi intfukuthelo ithola indzawo esifubeni sesifuba, esifubeni sesilima. Singabi tilima, bathandzekayo, singabi tilima. Yebo, kunetinto ekufanele sithukuthelise, but ukuthukuthela kwethu kufuna sikulimite. Ungahlali wena wahlala uthukuthele nje every day. La ukhuluma khona nje wena konke wahlala ukhuluma intfukuthelo, wahlala ukhuluma, utiloya wena. Ngiyethemba kuyevakala. Siphinde futhi sithole lenye livesi encwadini yetaka, the book of Proverbs chapter 4 verse 23. Lithi ke lona: "Londvolota inhlitiyo ngekunakekela konke, ngoba kuyo kugeleta tiyalo tekuphila." Ngemagama lamakhulu lawa, lithi yilondvolote ngekunakekela konke, ngoba la enhlitiyweni kugeleta tiyalo tekuphila. Lithi inhlitiyo lejabulile iletha kuphila emtimbeni, ilethe i-refreshment emathanjeni. Ngiyathemba kuyevakala. Kodwa inhlitiyo lehlala ikhubekile, lithi lokho kukufa. Ngiyathemba kuyevakala. Lithi ke leli Bhayibheli, ungaphambuki kule tintfo leti. Hlala kule ntfo lena, uqonze, ungasuki kulo myalo lo. Lithi ungaphambukeli ngesencane nangasekudla, qondza embili, uwubambe lo myalo lo. Ngumyalo lomkhulu lo: londvolota ngekunakekela konke inhlitiyo, ngoba kuyo kugeleta tiyalo tekuphila. Nangabe ke wena kule nhliziyo yakho uhlala uthukuthele, nangabe wena le nhliziyo yakho ihlala ikwatile, ngutiphi letiyalo letigeletako la enhlitiyweni yakho? Sho ukuthi wena usondzeta kufa kuwe emithanjeni yakho. La kuma blood veins akugijimi impilo, kugijima kufa. Ase siphinde sigijime futhi sithole elinye livesi encwadini ya Proverbs 17 verse 22. Umakhulu lamagama, ngiyacela niwabhale phansi lamagama lawa. Lithi ke lona kuhlala ujabulile kungumuthi lophilisa umtimba, uphilise ngisho nemathambo. Kuhlala ujabulile nje, lokujabula nje kuphilisa umtimba, kuphilise nemathambo. Kepha kuhlala ukhubekile, lithi kuyindlela lejubelako leya ekufeni. Wena nje lohlala ukwatile, you are taking a shortcut to the grave. Bantu labanyeni bathethe ama shortcut baya emathuneni. Why? Batiloye bona ngentfukuthelo. Labanye batawuya edibhedlela, abanye bafundise umtimba wami anguva, ngithwele ematima kanje kanje kanje. Asengikubeke lemvo le: uma uthwele lese isigubhu semanti enhloko, uyeva ukuthi ngiyesindwa la. Kanjalo noma uthwele kamoya, uthwele wena intfukuthelo, uyeva lenhloko yakho yesindwa, uve nalamahlombe akho ukuthi ngethwele, ngiyesindwa. Ngiyathemba kuyavakala. So lithi ke liBhayibheli, kuhlala ke wena ukhubekile, kuhlala nje wena ukwatile, lithi uthatha indlela lejubelako leyekufeni. Now I ask myself, njengoba bese ngishilo ukuthi kunebantu abahlala bakwatile, bakwata ndvulo ndvulo, bahlala bakwatile nje, bakwatele uhulumende labantu labo, labanye bakwatela bomnakabo, labanye bakwatela abazalwane, labanye bakwatela abafundisi nabaprofeti abafaka ekhasi. Mina kunebandela bahlala bangikwatele, noma bangibuka nje bayangikwatela nje, angibona nje umuntu ukwatile, excuse, ukwatile. Then my question is, impilo yalomuntu loyo iyakuphi? Impilo yalomuntu loyo iyakuphi? Wena lohlala ikwatile, impilo yakho iyakuphi? Lithi ke iBhayibheli unciphisa lamalanga akho ekuphila, uthatha i-shortcut wena leya ekufeni. Mangabe lithuna lakho belile kuloya mnyaka lo wa lokhashane lotawo, lithi uyalisondzeta lithuna lakho. Wena we are taking a shortcut yekuyofika ethuneni lakho. Ngiyathemba kuyevakala. Kepha lithi kuhlala ujabulile kuletha i-healing emtimbeni, kulethe ne-refreshment emathanjeni. Ubonakala umusha wena, ubonakala umuhle nasemtimbeni nasesikhumbeni, umtimba wakho nje uhlala ucwebetela. Why? Because wena uhlala ujabulile. Ngalamagama lawa ke maSwati, ngizama kunekhuta, ngizama futhi ukukhuthatha emakholwa ikakhulukati: bambani the basic things. Uyabona ebholeni kunalama basic things lekufanele uwa implement kuze ube ngumdlali sibili. Kakarate kunalama basic things lekuthi nangabe uya ku sparring noma ke uya ku open fight, kufuna uwa implement this basic rules atakusita ukuthi udlale kahle. Now nalakholweni kunale these basic things letinganakeki kanti titakusita. Njengoba sengikhulumile nje, bengikhuluma ngani? Ngeanger. Ianger. Idestroya wena, it kills you, ayibulali lomunye umuntu. Lo lomkwatele ayimendi lutho i-anger, akum-affect ngalutho lo muntu. Ukuthi wena umkwatele ebusuku nemini, akum-affect ndzawo, lokho ku-affecta wena lokwatile. Ngiyathemba kuyevakala. So ngifuna kusho ukuthi bantu abaningi ningadiloyi. Kufana i-anger ifana nekuthatha sibhamu, usilode tinhlavu, usibhekise ngakuwe, bese uyadubula. Awudubuli lo lokuthukuthele, lo lomkwatele, but utidubula wena. Ngiyethemba kuyevakala. Bengiyoletha nje leso sicwayiso leyo, ngithi Maswatini lamahle, tikhuteni, nitenake, naka intfukuthelo yakho, londvolota inhlitiyo ngekunakekela konke, ngoba kuthukuthela kuyindlela lejubelako leya ekufeni, futhi intfukuthelo ithola indzawo esifubeni sesilima. Kuyavakala. Inkosi wabusisela amagama nekushunyelwa kwawo emsakatweni waka YouTube ukuze kube phakade. Amen.